Sa headlines kan mga barata, Camarines Sur naging matrangkilo sa nakalis na pag-obserbar kang Semana Santa. Fuel subsidy na 5,000 pesos para sa mga tricycle driver sa Naga. Maareresibi na sa Miyerkules. Apat na nagtutupad kan Biyernes Santo sa Pili Camarines Sur. Sa karsel, nagpalipas sin magdamlag. 40 degrees centigrade na rehistro kasubagong udton sa siyudad kang Naga. Uya na ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Camarines Sur Police Provincial Office pinagdeklarang matuninong ang pag-obserbar sa Semana Santa sa bilog na probinsya. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Maski may mga road crash o vehicular incident asin kasulo na nangyari sa Camarines Sur, mientras na pinag-oobserbar kan publiko ang Semana Santa, dahil man subot ini nakaapekto sa pangkagabsan na pasiorden sa probinsya nin Camarines Sur. Huli ka ini pinagkukonsiderar man giraray kang Camarines Sur Police Provincial Office na matrangkilo sinakalihis na pag-obserbar kang Semana Santa sa probinsya. Ay naging tahimik po ang Camarines Sur. May mga recorded na incidents like droning and fire incidents, pero minimal lang, and also traffic accidents. And wala ring naitalang reklamo tungkol sa traffic dyan sa Andaya and Maharlika Highway. So naging smooth ang takbo ng ating trapiko. Pinag-inspection man ni Police Colonel Virgilio Olale Jr., Provincial Director ng PNP Camsur, ang sedang inilatag ng mga Motorist Assistance Centers para masiguro na presentable ang kamugtakan kan mga ini sa publiko. Yes, lahat ng mga Motorist Assistance Centers ay binisita natin, inikutan para siguradong yung mga pulisan natin ay nakadeploy na maayos at kaaya-ayang tingnan ang kanilang mga Motorist Assistance Centers, with the help of other government agencies also. Maging ang mga Chief of Police asin mga opisyal kang PNP Camsur ang regular na kinakaulay ni Police Colonel Ulalia para masiguro na iyaon ang mga ini sa edang kanya-kanyang istasyon mientras na iyaon sa full alert status ang PNP Bicol. Pinagdiinan natin na ang police ay full alert. So ibig sabihin yan, lahat ng police ay naka-duty or on duty. And kung naka-off naman, still nasa police station pa rin sila, all accounted. At yung mga duty natin dito sa headquarters ay regular natin silang ina-account via radio or Zoom platform para nakikita natin kung asan talaga whereabouts sila. Huli kan matarayong pong pag-obserbar kang Semana Santa sa probinsya, pinaabutanin pa sa salamat ni Police Colonel Virgilio Olale Jr. ang gabos sa miyembros kang Camarines Sur Police Provincial Office sa marhay nindang trabaho. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sinuguro man ni Police Colonel Virgilio Ulalia Jr., Provincial Director kang PNP sa Camarines Sur, na dagos-dagos ang sa indang pagtaon ng seguridad sa publiko ngunya na panahon ng summer. Tuloy-tuloy ito. At hanggat summer, yung security plan naman natin ay sa buong celebration ng summer vacation. Padagos sa mga bareta, amay na deployment kang Naga City Police Office kang nakalihis na Semana Santa, dakulang tabang sa pagmantinir kan pasiorden. Ang detalyes sa report ni Cristina Valenzuela. Nakatabang na maray ang ginibong proactive planning as in early deployment kang Naga City Police Office para maging matuninong ang bilog na Semana Santa sa syudad ng Naga. Sigon kay Police Colonel Gilbert Fariñas, City Director kang Naga City Police Office, mayong major incidents o dakulang krimen na nangyari sa syudad mientras na pinag-oobserbar ang Holy Week. Hulit na inilatag kan PNP ang 798 na kapulisan sa manlailay na parte kang Naga katabang ang mga pinag-augment na personnel halos sa Bureau of Fire Protection, mga barangay tanod as in radio groups para sa seguridad kan publiko. Wala man pong major incident happen during the celebration of Semana. Alagad dawa tapos na ang Semana Santa, mantinidong naka-heightened alert status pa ang PNP Naga para masiguro ang kaligtasan kan mga mabaralik sa trabaho. Sa ngunyan, padagos na nakabantay ang mga pulis sa mga lugar na dinudumanan kan publiko ngunya na bakasyon, partikularmente sa mga terminal, malls asin pampublikong lugar.
Yung heightened alert status po ng Philippine National Police is until April 6 to ensure na yung return ng ating kababayan sa kanya-kanyang trabaho is secured pa rin. However, sa holiday na yung mga bata is nasa bakasyon, continuous pa rin yung deployment po natin sa mga places of convergence, malls, and sa places of worship, terminals. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, 153 na mga bus sa Bicol Central Station ang regular na nagbabiyahe urual daw. Inibase sa baseline data ngunya na enot na quarter kan taon. Alagad poon kang March 28 hanggang April 2, naobserbaran ni Bicol Central Station Manager Mr. Roderick Reforzado na nag-abot na sa 270 na bus na ang nagbiyahe. Huli kaini, nakipag-ulay na ang ahensya sa mga kumpanya kang bus para sa inaasahang switch operation kan terminal. Sigun pa kay Mr. Reforzado, kang aldaw ning Sabado asin Domingo, nakapag-dispatch ang terminal na nasa 241 na mga bus. Sa estimate kang opisina, sobra sa 10,000 na pasahero ang nagbiyahe sa laog sanag ning duwang aldaw. From March 28 to April 2, nag-abot halos 217 buses. So, ang dagdag niya, almost 64 based on the average. So, may asahan kita na peak operation. Kaya sa tuyang terminal, siyempre, nagpuna kang pagkikipag-ulay sa mga bus companies, sa mga agencies na katuwangta para sa swift operation kang terminal. And namita si mga targets, kang Sabado, nakapag-dispatch na kita ng 103. Kaya kang April 5, halos 134 lang sa tuyang, sa tuyang na-dispatch. So, i-combine ta yan, Black Saturday and Easter Sunday, bali 241 buses na na-dispatch ta. Ang passenger estimate is more than 10,000 na ang na-dispatch na for that 2 days. Mientras tanto, fully book na ngunyan hanggang April 10 ang mga regular trips kang bus na yaon sa Bicol Central Station, basado sa latest report kan mga bus company kan terminal. Sinabi pa ni Bicol Central Station Manager Mr. Roderick Reforzado, dawa dakol na mga pasahero ang pabaralik ngunyan sa kanya-kanyang destinasyon matapos ang pag-obserbar kang Semana Santa. Mayo man na nai-report sa opisina kang terminal na may mga na-stranded na pasahero o nangyaring untoward incidents sa nakalipas na Holy Week. Ang reports kan sa tuyang mga bus companies niya sa Bicol Central Station, fully booked and mga regular daily trips abot April 9. Ang iba nga ni abot April 10. Mayo po, makikitang stranded and mga untoward incident. So napaka-peaceful po si operation ta sa Bicol Central Station in line with this 2026 Holy Week. Sa samuyang pagbabalik, fuel subsidy para sa mga tri-mobile drivers sa syudad ng Naga, marireceive na. Yan na sinibapang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow.
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa PEDSA 8 na, kang presenteng bulan ang pinagtalaan na aldaw para maresibi kan mga rehistradong tri-mobile drivers sa syudad ning Naga ang 5,000 pesos na fuel subsidy hali sa gobyerno nasyonal. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sobra sa 700 na tricycle drivers sa syudad ning Naga ang naidagdag ngunya na aldaw sa listahan kang City Social Welfare and Development Office na makakaresibi ng 5,000 pesos na ayuda sa April 8. Apwara pa ini sa 2,262 na driver na enot nang naisumiter kang CSWDO sa regional office na posibleng mag-abot sa kabilugan na 3,000 na mga beneficiaries. Alagad sa presenteng listahan kang opisina, 220 pang mga driver ang may kulang na data arog kang birth date as in middle name. Kaya posibleng mahali ini sa listahan pag daay tulos na kalamag ngunya na aldaw. So sinda kaya si mga marayo sa listahan. So nakiulay kami sa regional office kung pwedeng idagdag. So natawan man kami ng permiso. So until 10 o'clock lang. So sa ngunyan, may idadagdag po kita ng 700 plus. To be exact, 700 plus. Pwera duman sa pig-submitan 2,262 kang nag-deadline ng submission. Pero, out of that, igwa mo ng 300 plus, nakulang ang data. Gusto sabihin, mayong mga birthday, so mayong mga middle name. So definitely po, may i-slash ito sa listahan. So kaya nga ni, kung pwede pang ihabol ko ta nangunyan, pero ito kay mga listahan, pig-post nyo na ito sa GCME, mama nag-aarapin. Pero si iba na kompleto. So as of this time, sabi kang DSWD, out of 300 plus, may 220 pang may mga kulang ang data. More or less, baka abutin man siya ng kulang-kulang 3,000. Definitely, mahali sila. Kasi dahil man pwedeng magtaon ng assistance na incomplete ang data. Kaya nga nipigtaw sa mo, si mga dapat pagkumpletoon, kaya hindi man nag-arapir. Ang payout na katalaan nagibuon sa Sarong Mall sa syudad kang Naga puon alas 7 ning aga sa nasabing petsa. Kinakaipuan na darakan mga driver ang sa indang mga ID as in photocopy kang driver's license para sa proseso kan pagtao as in pagresibi kang ayuda. Ang payout po gigibuon sa Sarong Mall sa sentro, tapos gigibuon ini sa petsa 8. Mientras tanto, antes ang distribution sa Miyerkules, kasubagong aga pinagberipikar na kan mga presidente kang kada toda ang listahan sa CSWDO para masigurong kumpleto ang mga impormasyon kang sa indang mga miyembro, asin para maaraman kung sisay ang mga daing nakabali sa lista. Para sa Genan TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa ngunyan, mayo pa man ning official announcement ang regional office kang DSWD sa CSWDO Naga
kung magkakaigwa ng second batch para sa mga tricycle driver na daing nakabali sa presenteng listahan na matatauan nin ayuda. Alagad, sigun kay Ma'am Annabel Vargas, daiman hinali sa listahan kang CSWDO ang mga drivers na may kulang pang data. Hulit na naglalaom ang opisina na magkakaigwa pa ng second batch kang nasabing programa. Day may aram sa regional office pero idadagdag mi siya duman sa allocation. Halimbawa kung may 220 pang incomplete ang data, idadagdag mi siya. Actually, dahil namin siya pigali eh. Samo, dahil inali. Pero baka magkaigwa pa ng another kung tatawan ng chance na makompleto itong mga data duman sa mga pangaralan. Mientras tanto, mapaluwas man ng listahan sa AGA, aldaw ning Martes, ang City Social Welfare and Development Office NAGA, kung si Isay ang mga makakaresibi kang nasabing ayuda. Ini para malikayan na mauyupa ang ibang mga drivers na mayo sa listahan kang CSWDO. Itatawang nasabing listahan sa Public Safety Office na iyuman ang mapaabot sa mga presidente kang kada toda. So kung sisay lang po siya sa payroll, kasi ibababa mi man yan, ibababa mi po ang lista para kung sisay lang papaisiyo, iyo lang ito. So ibababa mi sa PSO, si PSO man ang contact, si mga presidente kantoda. And besides, may GC ban kami. So siguro baka i-post lang sa GC mi, si mga sasabihan na dapat magduman. 108 na road crash ang na-record kang Camarines Sur Police Provincial Office kang nakalihis na Semana Santa sa bilog na probinsya. Sa nasabing bilang 14 digdi ang nangyari sa banwaan kang Nabwa, Camarines Sur, asin 11 man sa mga banwaan kang Pili, asin Ocampo, Camarines Sur. Susug ki Police Lieutenant Colonel Josepa Zafe. Tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office, 65 digdi ang reckless imprudence resulting to damage to property, asin 39 ang physical injuries. Padagos man ang pangapodan kang Camarines Sur PNP sa mga motorista na maging maingat sa pagbiyahe sa tinampo. Sa road crash po, pigbilang kang Holy Week lang from March 29 to April 5. Igwak po kita ng record in the 108 na road crash incidents. Ang pinakadakol po dyan sa Nabwa, igwa ng 14 incidents na nangyari, and parehong 11 incidents sa Ocampo and Pili. 11 man sa Ocampo and Pili. Iyo po, para sa 11. And ang pinakadakol po dito sa 108 na iniyo, igukita ng 65 recorded na reckless imprudence resulting to damage to property and 39 itong physical injuries. Sa ibang police report, 4 na kalalakihan ang nadakop mientras na yaon sa tupadahan sa Zone 8, Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur, kang Biyernes Santo. Matapos ang anti-illegal gambling operation kang kapulisan sa banwaan ng Pili, Camarines Sur sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Javish Napoles. Ang 4 na naaresto pinagbisto lang sa alias na Tonyo, Rudy, Dan Asinzario. Nagabos na aatubang sa pagbalgar kang Presidential Decree 1602. Pinagahanap paman kang PNP ang kaibahan kang 4 na si alias Del na subuot spotter o tagabantay sa lugar, asin alias Bal na tagatari ning manok na pambulang. 1,650 pesos na pusta ang na-recover kan mga otoridad. Sa ibang police report, 340,000 pesos na kantidad ning subuot shabu asin badil na kumpiskar sa search warrant operation sa banwaan ng Vinzons, Camarines Norte. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Matrayumpong naarestar kan pinagsarong puwersa kan pulisya asin Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 ang sarong sospek sa ginibong search warrant operation sa barangay Manlukugan sa banwaan ng Vinzons, Camarines Norte. Alas 3:30 nin aga kasuodma, pigserbikan mga otoridad ang search warrant laban kay alias Ren, 35 anyos, may agom asin residente kan nasambit na lugar. Sa operasyon, sarong pakete nin sigarilyo na may laog na 4 na saradit na heat-sealed transparent plastic sachets na may laog nin puting crystalline substance na pigtutubo ng shabu, asin sarong coin purse na may laog nin 7 darakula asin sarong medium size na sachet ning pigtutubo ng illegal na droga ang na-recover sa sospek. Nakumpiskar man sa sospek ang subuot drug paraphernalia
asin sarong yellow plastic container na may laog pa nin 8 darakulang sachet ning pigtutubudang shabu. Na-recover man ang sarong unit nin caliber 45 na baril na mayong serial number asin defaced trademark kaiba ang sarong magazine na may laog na 7 bala. Maabot sa 340,000 pesos ang total na kantidad kang pigtutubo ng shabu na nakumpiskar na may total na gabat na 50 grams. Sa ngunyan, nasa kustodiya kan Vinsons Municipal Police Station ang suspect asin nahahampang sa reklamong pagbalgar kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa ibang bareta, sa ibong kang ginibong patanid kang Goa Municipal Police Station asin iba pang istasyon kang PNP para sa mga makarigo sa dagat o swimming pool na maging maingat para maiwasan ang insidente ng pagkalamos. Sarong minor de edad ang nalamos sa Goa, Camarines Sur. Alas 8:50 ning aga kan suugma kang madiskubre kan sarong lifeguard sa sarong resort sa Goa, Camarines Sur ang nakalataw sa tubig na lawas kang biktima. Tulos man nagkondusir ning CPR asin dinara sa ospital ang biktima alagad pinagbawian manggirari ini ning buhay. Ang PNP Goa ang nagkondusir pa ning bandilyo sa mga resorts para maiwasan ang siring na mga insidente. Nagpapaalala lang po na nganing mayo pong mangyaring aberya, maging safe kita gabos. Ang mga aki po na nag-swimming, pakibantayan po. Sa Sangay, Camarines Sur, pinagdeklarang gadan ang sarong persona na nagkarigo sa dagat mientras dayaon sa impluensya ning arak matapos na inimbalamos. Nangyari ang insidente sa Barangay Santo Niño kang nasabing banwaan pasado alas 10 ning banggi kan suugmang Domingo. Dinarapaman sa infirmary alagad pinagbawian man giraray nin buhay. Padagos sa mga bareta, 41 degrees centigrade ang nairehistrong heat index sa syudad ning Naga kasubagong alas 11 ning pagkaudto. Ang haloy na pagbabad sa init ang pwedeng magkausa ning heat cramps o heat exhaustion. Kabali sa mga pwedeng gibuhon, iyo ang pag-inom ning dakul na tubig, bawasan ang pag-inom ning kape, tsaa o tea asin soft drinks. Maggamit ning payong asin anuman na pampangdong sa init asin pagsulot ning light colors na bado para ba kung sobrang init sa lawas ang mamatean. Ang opisina kang CDRRMO ang padagos na nakamonitor sa kamugtakan kang init kan panahon. Iyan ang mga bidang baretang nakalap kag mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ning mga baretang garantisadong nangengenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palumanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a last
ISO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.